Ready, one, two, three, come on. Samung kwrwi ni tongmung. Haikhe tongbaidi samung kwrwi phuru khe le. Kwchang jwngmani bor paile habo. Tha nok bara roi phigra de. Nok bara bwle roi di hwnmani roi maya phu. Ang bo seler bwle ang mang thangma roi di saka thangwi. Nokphang bo naphaiya khe ba. Thang saka kaisa ma roi gini hinkhe seler go. Rikhlai rojaknai. Rikhlai rojak phuru khe samana. Haikhe mwsa twi thang roi phaidi thani. Mwsa twi roi phaidi. Haikhe se tongo bo, haikhe se. असली रूप आ गया ना अपने औकात पे। Music thepai ma rw sinai oro le hai se. To music thepai rw masa sudu. Than cha kham phaigra di. Thang de. Chakri. Si, ke seleng maleng sang tu. Kwchang man de hai wngno. Yes. Omo ani kok na khana. O roinai hana rang nokphangno hanmang sikla chai tongo. Roinai de. Roi phigra de. Ha? Khra bwrwi bahai bang wngbo. Thandi, chosma thubui pha roi di. Nwng jugaljak thang roi phaikhe tang ba. Ang bubar ni dol o bubar bai tongnai sadi. Bo bai tongnai le sastiko. Seler khe seler de sadi. Thang di. Boni 30 taka damni chosma no ses kora khe podre pod khe phunuk ongla se kora. Bwswk ba? Kom se kom. Bwswk? Kom se kom. Bwswk? 1 lakh. 100. Haikhe sai lab kwrwi thani roi di. Jes bahai khe. Roi de. Roi de kwbwi se. Rikhlai, rikhlai hoste omono. Ai tongma se tong pai se rang rok aphuru le seler. Rikhlai jaga ba tana bwle. Borok le chwrai, chini dol hwnkhe ba. Aphaini bole okra ba lasijago. Ani vlog. Chini vlog nai sina di egg roll masai kutuk sai tongo. Kisa pamui ta majak laya bwle. Ang le borok kisa tete nogo. Mosok khaimano se sticking bai chu si tongwi rwgwi. Bo se borok le egg roll hakhe. Borok ta bo sla bo. Samung nang ko bwtwi phaina hini. Egg roll moi to na di hakhe. Hai o khapar bara ni kol ko se twi se se. Kol thaisa phano khai manliya, SMS thaisa phano khai manliya. Twmai kol khaini ba, egg roll chaphai di de. Chaphai de, chaphai ya de, nwng khaigale ba ta bole. Haya to, thik no. Hai, nam kasi motro. Phunuk te masi. Thank you. Hai, hai dol kaham hai phunuk mas dal lasi motro. Bising bising khe borok bwswk khatarnak bole egg roll cha rw aro. Mwnwi ma bai wngya, ang jolai si tong. Ang hai mwnwi tongma ang jolai si tong. Hai nai di, hai. Hasung saroi sa lai te si. Mama te egg roll pai char phai ni bang kutung sang. Hai si egg roll hai. Bathak sa lai si nogo phai khe buino ma sa ta khilai. Lom kwnwi kwchar si bathak sa lai khe. Aswk no ka borok. Ule, ule. Bwkha kaham, borok kaham ba ule sarwi nai di. Borok di borok si egg roll chalai, ang ba siya borok di borok egg roll chalai ni. Ano ai sijak ya. Kwchangma bo si ule borok egg roll chalai mani. Ule yang phai di teisa ule. Khachusu kobor mwkhang khe ang naigra di. Ang borok tung phaijak, o sarwi o. Paikha. Paikha nirok, cross. Sibi paikha, kali kwchak bai la nirok no. Kali kwchak. Ang bo, ang waisa ko, WhatsApp status rok no, ang khe khakai ko o din ni hi. Ang je rogo salai mano. Ang khe, umo no salai ni ho, ang thanya, umo se egg roll chai phai ni da, ang aswk tongo, ang khe Momo bophuru cha bo chwng horgo chai gini bwle. Sago khe khakai liya ko, ang egg roll chai le hai khakai tong ha ko. Omo ang boroi no sotong nani ding hinwi se siya kho. Tak si ang si. Aswk khe dorkar rwnai da ang. Twma lerhi nai ga thang twi chamani nini nukya de. Naithok naithok para bwle ang Agartala ya bwle haphoro ang para go na bwle. Nwng egg roll bophuru, nwng egg roll bophuru chwng thokjak pailam ga? Thokjak thung, thokjak ya thung. Aini tongo kaisa no ain chaliya. Tongmani ain chaliya. Ano at least waisa rina nangmani. Ule haini bagwi buino aswk omo ador ta khai di, waisa wuisu charo chaya, hinkhe haikhe jorjago. Ang borai moso kosto ma thung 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 khai di, nije moso chajak khe tunghe tunghe rok hai phano chalai thala ta khatung jalo tha. Ses. Bwrwino rwi di, rwi di, bini rwi ya, ang no ma rwi sinai. Khasai tongna. Khasako. Hello, good morning everyone. Tabuk hinkhe chwng tuition thangani bagwi ready wngjak. Bwtwi kanya khe paiya kho, ang to paijak no almost, almost ya, full se paijak ang hinkhe. Bo hinkhe paiya kho. 11:30 go class tongmani, already 11:30 lagwi tei 5 minute wng tongha, bo khe hai khosi. Hai khosi tola rogo naidi. Rinai rok se kangjak kho. Hinkhe nok rok bo ekdom messy wnglaijak because kwchangmani mungsa khaigani omo sur phaiya. Phungai go bo online class rok ma khailaha. Hinkhe kono mote miya phuruni mai mui no muthungwi chalai madro. Hinkhe tini kaisa jaga go chini admission ni bangwi thangna nango. Oro class paikhe se 1ta go chini class painai oro jaga, oro class paikhe chwng thangnai da oro. So, bane rehena. Hadi. Sui tuma wng tong phai lang kha oro. Hui. Hut, chut, chut. Nadi, tuma khai rw kha. Tabuk ang bwsak khai maliya kha, tuition se thang. Sita pita ang nai tabuk thang twi rogo. Nadi, bwswk kutta bang oro. Horgo hwnkhe supung lai kiri swngsa khe. Aisuk hor hinkhe wa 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 khe hai tongkhrai chakhrai kwrwi lai. Admission wngani sok phailaikha, form fill up choli tongo, bo bo khai tongo. Already kaisa course paijak chini, omo khe tei kaisa course, omo khe kenta kaisa course pai, omo khe tei kaisa samung pailaikha admission. Form fill up joma rok khe paikha admission. Tabok nogo thanglai sinai. काम चल रहा है। Tama rok khlai tong siya. O khorang no ang khnamaliya kese kese. Jekhane sekhane. Omo sikla jaga bang phailangkha naidi. Aina go phunuk bai se nuk tong bai na. Khwna boni birthday hinkhe bo photo go bwrwi hinya khe khwnai sikla sajak tong phailangkha. Bo lwngka sajak tongo haphano. No pain, no gain hinkhai.